Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уажәы ишәҳардыруеит иахьатәи амш иалагӡаны акрызҵазкуа ахҭысқәа ртәы ааркьаҿны. В Абхазии. Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәыла иргәаладыршәоит 2008 шықәсазы ақырҭуа мпыҵахалаҩ иҵыхәала иҭахаз. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилак аусзуҩцәа Риҵатәи ареликттә милаҭ парк аҿы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. «Антигона» ахьӡуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр иқәнаргылаз аспектакль ҿыц. Қырҭтәыла архәҭақәа еибашьрала Аахыҵ Уаԥстәыла иақәлеижьҭеи 16 шықәса ҵуеит. Ари ахҭыс иахҟьаны иҭахеит зықьҩык инарыцны ауааԥсыреи Урыстәыла абжьаҟазаратә мчқәа рхаҭарнакцәеи. Қарҭаа ирҭахын мышкы-ҩымш ирылагӡаны Аахыҵ Уаԥстәыла ампыҵахалара. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Қырҭтәыла Аахыҵ Уаԥстәыла иақәлеижьҭеи 16 шықәса аҵра инамаданы Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Алан Гаглоев адышшыларатә шәҟәы изишьҭит. Ақырҭуа агрессиа иахҟьаны зықьҩык иреиҳаны ауааԥсыра ҭахеит, аха Аахыҵ Уаԥстәыла ажәлар ргәымшәареи рфырхаҵареи, иара убасгьы Урыстәылатәи Афедерациа анапхгара рхымҩаԥгашьеи иалдыршеит ԥхьаҟа аимак-амҽхак арҭбаара аанкылара. Ари ахҭыс наунагӡа аҭоурых ацашьа аԥсахит. Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи Урыстәыла аганахьала азхаҵара роуит. Аслан Бжьаниа инаҵшьны иазгәеиҭеит ҳҳәынҭқарра ауааԥсыра аибашьра анцоз иҭахаз ргәалашәара шрыцу, Аахыҵ Уаԥстәыла аиашьаратә жәлар рхьаа шрыцеиҩыршо. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит 16 шықәса раԥхьа аҭыԥ змаз ахҭысқәа рҩыза уаҳа ишыҟамло, ҳажәларқәа аҭынч ԥсҭазаара ишацырҵо. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниеи Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Алан Гаглоеви ҭелла еицәажәеит, 16 шықәса раԥхьа ақырҭуа қәылаҩцәа рганахьала иҟаҵаз ашьаҿа иақәыӡбеит. Аслан Бжьаниеи Алан Гаглоеви инаҵшьны иазгәарҭеит ҳаҩжәларак иҳабжьоу аиашьаратә еимадарақәа аԥхьаҟагьы ишырӷәӷәахо. Аахыҵ Уаԥстәыла аибашьра иалагеижьҭеи 16 шықәса аҵра инамаданы Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Аахыҵ Уаԥстәыла апарламент анапхгаҩы Алан Маргиев ихьӡала ашәҟәы ишьҭит. Уаҟа иазгәаҭоуп ауаԥсаа рхьаа Аԥсны ауааԥсыра ишрыцеиҩыршо. Аахыҵ Уаԥстәыла аибашьра иалагеижьҭеи 16 шықәса аҵра инамаданы Аҟәа имҩаԥысуеит агәаларшәаратә цәашьы. Уи еиҿкаахоит Аԥсуа драматә театр ашҭаҿы 21 сааҭ рзы. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилак аусзуҩцәа агәаҭарақәа рымҩаԥгара ирыцырҵоит. Аҩашаҽны Риҵатәи ареликттә милаҭ парк аҟны аҭыԥантәи ауааԥсыреи ҳтәыла асасцәеи ирыдыргало аалыҵқәа рхаҭабзиара зеиԥшраз гәарҭеит. Ажәабжь иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Ԥшшәы рацәала убла хызкуа алаҳарҩа, аџьынџьыхәа, зыфҩыла ҳалаҳауа аџьыка, ацха, ачаи, зыџьбара еиуеиԥшым арыжәтәқәа, ажәакала, ҭыԥантәи аалыҵ. Ари зегь аҭира аԥҟарақәа иабанӡарықәшәо, излыху, ҿҳәарас иамоу уҳәа аҭраҿы акагьы анымзар. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа агәаҭарақәа анхацдырк иаразнак аилагарақәа алыркааит. Иабаашәхәа? Ихаҳдыруа уаҩԥсы иаҳзааигәоуп, ацха бзиа игәашәҭар ҳҭахын, на самом деле. Ауп, аха ари ауаа анрацәырхәо, агьама рҳарбоит. Ақьаад ацзароуп. Ус ибзиазароуп, аха уеизгьы ақьаад ацзароуп, изтәу ианаарыху, иарбан шықәсоу зегьы анызароуп. Ари ас аҭира ауӡом. Уеизгьы ҳанализқәа рахь иаҳгоит, игәаҳҭоит, ибзиазар, асертификат шәаҳҭоит. Ибзиоуп, агәра ҳиргоит азыҳәан иаҳҭоит. Уигьы абас иара иароума? Иҟаҳҵоит, ааи, иара хаҭаԥсак. Нас ианызар ами, изылхуи? Иҳамоу зегьы акоуп. Ахьа атәы, алакациа атәы, ианызароуп. Агәырна ҳҳәоит нас. Ашықәс. Ашықәс. Шықәсык ала иҟаҳҵо ауп. Ишьақәыргылоу аилагарақәа ируакуп асасцәа рыбжьара азҿлымҳара змоу, аԥсуа ҩы ҳәа ирҭиуа аалыҵ шцәырго. Араҟа лассы-ласс иуԥылоит апластмасса иҭаҭәаны ирҭиуа, адҩыла ҳәа акагь змам. Аахәаҩ днадгылар шаҟа хишәаар акәу џьаргьы изным, асертификат ззылҩаам аалыҵ. Ҳахцәажәозар, ари аалыҵ иамаӡам адыргақәа, иамазароуп иара аҟаҵаҩ асертификат ҳәа изыхьӡу адокумент, анаҩс амаркировка ҳәа изышьҭоу адыргақәа. Ари амаӡам, еилагоуп ихадароу аԥҟарақәа, иамазар акәу ахаҭабзиара ҳазҳәо адокументациа. Уажә макьана апротокол хаҳарҭәаауеит, анаҩс ақәҵара, апредписание ҳәа изышьҭоу. Нас имҩаԥаҳгоит алабораториа, аҳәынҭқарратә стандарт алабораториаҿы имҩаԥгахоит агәаҭарақәа, ишьақәҳаргыло аилагарақәа, анаҩстәи аалыҵ аҭира азин лауӡом. Уеизгьы аҭира ауӡом. Малый бизнес бзиамзар ауӡом, ахәгьы абра ианызароуп. Уи данааилак, абра данахәаԥшуа ахә шәеишәымҳәароуп иара ианызароуп. Да. Еиԥшны иҟаларц. Зны ак шәҳәар ауеит, зны ак шәҳәар ауеит. Ицәыриго кошелек зеиԥшу еиԥш. Мап, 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 иауӡом ус. Ҳзакәанқәа аныҟоуп, иара иану ацхагьы сертификат амазароуп. Ажәа апробагьы ҳгоит, алабораториаҿы игәаҳҭоит, бзиала шәаабеит. Арахь ишәымаз агәы иҳашәҳәеи? Арахь иҳамоуп аҩы шкәакәа, аҩы ҟаԥшь. Аҩы ҟаԥшь, ҳабхәацәа иҟарҵоз аҩы, дегустационный залқәа шәрывсны шәаазар, абри малый бизнес ауп. Ахьшәашәарҭа иҭаргылан, ахолодильник иҭаргылан. Ахьшәашәа зхәыҭа ҳаргылари аҩы? Мамоу, аҩы бжьысӡом, аградус. 15 градус еиҳаны ибжьысуеит хаҭабзиара. Нас уи абра знапаҿы ҳаҟоу ибзианы иаҳзыҟарҵар, ахолодильникқәагьы ҳаҳҵоит. Азҵаарақәа рацәаны иузцәырыргоит асаркьа иалху аԥаҭлыка иҭоу аҩгьы, уи аҿҳәара анӡам, аалыҵ ахьынтә иааго еилкаам. Цқьа иаҳбаӡом аҿҳәара аазырԥшуа ацифрақәа. Убри инамаданы иахьа имҩаԥаҳгоит алԥшаара, нас алабораториаҿы имҩаԥаҳгоит агәаҭарақәа. Алабораториаҿы нас ишьақәҳаргылоит иарбан еилагарақәоу аҭыԥ змаз. Иара аалыҵ насгьы иамоума асертификат, иамамума макьана иҳаздырӡом, уи изы аинформациа шьақәҳаргылоит. Аҭиҩцәа рыҟны иуԥылоит ауаҩы ифаша аалыҵ асаба ақәҳауа, мамзаргьы амҵ нақәтәоу ихымҩакәа ирымоу. Ашә иҭазароуп аҭра, мамзаргьы џьара акала ихҩатәуп. Аҩы агьама ахьырбаша обиектқәа рҿы аҳауа ахьшәашәара арежим еилагаӡамызт, аха ирҭиуа аалыҵ акциз амамызт, убасгьы ицәырго егьырҭ атауарқәа аԥҟарақәа ирықәшәом, аахәаҩ идыргаларц азы. Изакәу, иарбан аалыҵу аҭира иқәгылоу иҳаздырӡом. Избанзар, амаркировка ҳазышьҭоу ахаҭабзиара, мамзаргьы аҟаҵаҩ, апроизводитель, уи изы аинформациа ажәабжь ара иҳамаӡам. Анаҩс ахәқәа ҳҳәозар, иарбанзаалак иаҳҳәап, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи, ҵаҟа иамазароуп ахә. Дарбанзаалак ахархәаҩ идыруазароуп иааихәо, насгьы ахә шьақәыргылазароуп. Арахьтәи акәакьаҿы еиуеиԥшым аалыҵқәа ара иаҳбоит, аха адыргақәа изышьҭоу иамаӡам, анаҩс аалыҵ ахәгьы шьақәыргылаӡам. Ари азин еилагароуп. Агәаҭара иаҳгоит, имҩаԥгахоит анализқәа, ахаҭабзиара шьақәҳаргылоит, ишьақәгылоу агостқәа иашьклаԥшуама, иашьклаԥшуама шьақәҳаргылароуп. Игәаҭан ауаа рхәы ахьыҟарҵо акрыфарҭақәа рҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, мышкы иалагӡаны ауаа рацәа акрырҿазҵо аԥшәмацәа џьара-џьара ацқьареи асанитартә ԥҟарақәеи гәыгәҭажьны ирымоуп. Ҳалагап актәи уи атовартә аалыҵтә ҵәахырҭа, аигәыларҭа. Актәи ҳазхәаԥшуа, ишыжәбо еиԥш, ара иҭоуп аԥсыӡ, нас акәтыжь. Еиуеиԥшым ҩ-цырак, мамзаргьы еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҿы ицәахызароуп, ари ҭыԥк аҿы иҭауҵар ҟалаӡом, ари даараӡа иӷәӷәоу еилагароуп. Уи актәи. Аҩбатәи ара иаҳбаӡом иара, аԥсыӡ усгьы ишеилашьу жәбоит, насгьы асертификациа амаӡам, амаркировка адыргақәагьы амаӡам. Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк аҟны зыԥсшьара мшқәа зхызго ршәарҭадара иахылаԥшлатәуп азиплаинқәа рҿгьы. Араҟа урҭ жәба ыҟоуп. Дара рахьтә ашәҟәқәа рыла еиқәшәо, атехникатә шәарҭадара иахьацклаԥшуа акы заҵәык ауп иҟоу ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Ари голубой ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ ауп. Асезон анаҳдырҭоз апроверкақәа рҵыхәала, азиплаинқәа зегьы абри аущелье аҿы ыҟоу апроверка ҟаҳҵеит. Иахьаҟаҳҵаз абри ҳахьгылоу аҭыԥ ада, егьырҭ рызегьы ашә ркызароуп. Иахьатәыла аус рымоузар ахәҭоуп. Ақьаадқәа иахәҭоу акгьы рымаӡам. Абарҭ роуп зегьы ҟаҵаны измоу, разрешительныйқәа иахәҭоу ақьаадқәа зегьы ҟаҵаны ирымоуп абезопасность аҵыхәала. Ашәарҭадара аганахьала ари азиплайн абри ҳахьгылоу аҭыԥ аҿы нарушение амаӡам, зегьы ишахәҭоу иҟаҵоуп. Аԥхьа агәаҭарақәа раан аинструкциақәа хәыҷык ирызҳаӡомызт, аамҭакы, 15 мш рыла иагыз аинструкциа қьаадқәа зегьы ҟарҵеит, уи ашьҭахь ҳаиҭааны еиҭа проверка ҟаҳҵеит. Ҳреспублика иаҭаау агәаларшәагас иаархәо аҳамҭатә маҭәарқәа ракәзар, урҭгьы гәарҭоит. Аҭыԥ хьыӡқәа ииашаны ирнызарц хылаԥшра азыруеит. Ҵыԥх ишьақәыргыланы иҳаман еиуеиԥшым аилагарақәа, ахьӡ, иаҳҳәап, иара Абхазиа ҳәа ахьану, мамзаргьы егьырҭ Аԥсны ақалақьқәа ахьӡқәа иҟалоит џьара гхак аманы ианану. Убри ала, убри амаҭәар ала игәаҳҭон актәи. Аҩбатәи аҭыԥ амоуп иара асертификат ҳәа ҳзышьҭоу, еиуеиԥшым иарбанзаалак амаҭәар аалыҵ иамазароуп, хыхь ишаҳҳәаз еиԥш асертификат, убри ала игәаҳҭон. Сынтәа ишаҳбо ала, иара зегьы урысшәала иануп, аха ус агха ҳәа акагьы амаӡам. Астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа аԥхьаҟагьы агәаҭарақәа ирыцырҵоит. Аҭиҩцәа ракәзар, рус еиҳа ламысла иазнеилап ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп Алхас Чычба. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Имҩаԥысит Аҟәа ақалақьтә еизара аилатәара. Амш хәаԥштәы аҟны иқәгылан аа-зҵаарак. Урҭ зегьы адепутатцәа ахәаԥшны ирыдыркылеит, аха ауааԥсыра иршәу аӡы ахәԥса ашьҭыхра азҵаара акыраамҭатәи аицәажәарақәа хылҿиааит. Ақалақьтә еизара ахантәаҩы Дмитри Осиа иҳәеит атариф ашьҭыхра азҵаара иахәаԥшуеижьҭеи акыр шҵуа. Уажәраанӡагьы адепутатцәа рыбжьара аилацәажәарақәа шымҩаԥыргахьаз. Иахьа ауааԥсыра аӡазы иршәу ахәԥса ашьҭыхразы ажәалагала ыҟоуп. Ҳара аганқәа зегь ҭаҳҵааит, аӡы аԥхьаӡага ззықәгылоу иишәоз атариф 4 мааҭк аҿы иаанхоит. Иззықәгылам кубометрк азы 10 мааҭк ишәалоит. Аҳәынҭқарратәи абиуџьеттәи аусҳәарҭақәа мызкы 70 мааҭ рзақәҵоуп. Акоммерциатәи еиҿкаарақәа рзы атариф 100 мааҭк ыҟоуп. Аҳәаанырцәтәи еиҿкаарақәа рзы 210 мааҭк. Абас ала, ақалақьтә еизара адепутатцәа рыбжьы рҭиит аӡы атариф ашьҭыхразы. Аилатәараҿы ирыхәаԥшит егьырҭ азҵаарақәагьы. Мааҭк аԥара азыҳәан ауп ҳзцәажәо абыржәы, ацҵара, ма ишаҟаз ааныжьра азыҳәан. 4 мааҭк ишыҟоу иаанҳажьра ауааԥсыра рзыҳәан, иара абиуџьет еизырго иацло 100 000 мааҭоуп. 100 000 мааҭ азыҳәан убри нас иаргьы иахьахәу иаҟара аҟаӡам, убри аҟынтәи аҳәара сымоуп сара, абра Виктор Валери-иԥа ииҳәаз ҳадгылап убри, 4 мааҭк шыҟоу иаанҳажьуеит асчиотчикқәа ықәзыргыло рзыҳәан. Лшара аҟазар абри аус аҿы абас ҳаидкыланы аӡәык ҳаидгылап, егьи аус аҿы ишышәҳәаз еиԥш, ишьҭыхтәуп, еилаҳкаауеит, уаҳа егь ԥсыхәа ааӡам, уахьтә иган ишьҭаҳхуеит, егьыс азакәан иацныҟәаны асчиотчик ықәзыргыло ишыҟаз иааншәыжь аҳәара сымоуп. «Антигона», абас ахьӡуп Аԥсуа ҳәынҭқарратә аҿар ртеатр иқәнаргылаз аспектакль ҿыц. Уи аӡыргара мҩаԥысуеит нанҳәа 7-и 8-и рзы. Жан Ануи иҩымҭа ала иқәыргылоу аспектакль режиссиорс дамоуп Викториа Печерникова. Ақәыргыламҭаҿы ишьҭыху азҵаарақәа ахәаԥшыҩцәа ишрыдыркылаз шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭаҿы. Адунеи анааимыркаҵәҟьоз, ԥшӡахаӡамкәа иҟан иҭааӡа. Аха уажәыҵәҟьа бхаҿы ибзагом. Шәыда-ԥшдас адунеи иаақәу зегьы рыҽцәырыргеит. Еиҳа ихадоу арбан, аԥсҭазаара аиқәырхара, мамзаргьы аҵыхәтәанынӡа аиашара ахьчара? Ахықәкы анагӡара азы ахақәҵара иаԥсоума? Алахьынҵа акәу, ауаҩ иакәу аԥсҭазаара амҩа ылызхуа? «Антигона» афранцыз драматург Жан Ануи ипиесала иқәыргылоу аспектакльуп. Полиник дыбзиан. Насгьы уи ахаан бара бзиа бибаӡомызт. Дтәымуаҩын еснагь ҳара ҳзын. Полиник диашьа бааԥсын. Дыԥхашҭа Антигона иара ҳшихашҭыз еиԥш, ибаҩқәа шьҭазуа анышә иамҭаӡакәа, цәгьала иҭыҵыз иԥсгьы хыдкыларҭа амаӡамкәа, игәеи-гәеиуа иқәзааит адунеи, Креон ус ианаԥиҵа. Апиеса аԥҵан Париж анацистцәа рнапаҵаҟа ианыҟаз 1942 шықәсазы. Уи автор Антигона илызкыз антикатәи апиеса ԥасатәи аҵакы азнеишьа ҿыц аиҭеит. Антигона ланшьа аҳ Креон изакәанԥҟа еилаганы лашьа аԥсахҩы иԥсыбаҩ анышә иалҭоит. Урҭ ауаа иҵырха сашьа иԥсыбаҩ ҩаԥхьа анышә иасҭароуп. Ус анакәха, бара ибҭаххеит аԥсра? Иаҭахӡам сара срыцҳашьара, ухы мҩаԥга сара сеиԥш, уалҵгьы удунагӡам. Быԥсы еиқәсырхарц ауп исҭаху, Антигона! Уара уҳәынҭқаруп, аха уара иумаӡам убас еиԥш амч, сара сеиқәурхар, мамзаргьы исҭахым мчыла исурҟаҵар. Ааи, аха дшәарбап ҳара сҳәар! Изы, схьыҵәыхьыҵәуа, суҳәаларц азы. Антигона аполитикатә хәмарреи амцеи дырҿагылоит, аиашареи ахьыԥшымреи дырзықәԥоит. Креон иакәзар, иаԥшьеигаз азакәанқәа дытҟәаны дрымоуп, аҳәынҭқарра аҭышәынтәалара иацу ауадаҩрақәа, ишырҳәо еиԥш, ижәҩахыр иқәуп. Антигона лроль налыгӡоит Есма Шуген, Креон ироль Аслан Анқәаб. Аӷба аҵашьан, иӡаҟәрула иалагеит. Арахь уи аӷба ҭәуп, арыцҳареи агәаҟреи абзамыҟәреи рыла. Аӷба ахырхарҭа цәыӡын, амызгәыҭ ҿаҳгоит. Аҟырҭын бааԥс икыднаҟьо аԥрышқәа ԥырҵәа иднаҵоит. Азал аҟны ахәаԥшыҩцәа ахәыцра згәылыжжуа аҭынчра иамҽханакуеит, актиорцәа ракәзар, рҟазара аадырԥшуеит. Ирацәан иҟаз асценақәа, раԥхьаӡа акәны исыхәмаруаз, раԥхьаӡа акәны сзықәшәоз ахҭысқәа, аха нас еиҳа ицәгьоу еиҳа унарҵоит. Убри аҟынтә, ҳәара аҭахума, даара иссирын ацәаныррақәа. Инасыгӡоз Гемон ихаҿсахьа ихыҵуеит 20 шықәса. Саргьы схыҵуеит 20 шықәса. Убра ҳаиқәшәоит, нас, қәрала. Иара схаҿсахьа зегьы имоуп иԥсҭазаараҿын, акгьы дазгәаҟӡом, аха абри изымԥшаауа абзиабара дзышьҭаз иоуит, ибеит. Аспектакль ықәлыргылеит аурыс режиссиор Викториа Печерникова. Ари лара Аԥсны раԥхьатәи лусумҭоуп. Арежиссиор иазгәалҭоит актиорцәа ррольқәа лгәы иақәшәо ишынарыгӡаз. Можно было больше. Ну, наверное, всегда можно больше. Но, возможно, и нет. Возможно, мы сделали всё, что могли. И мы, и они, мы все, да, как коллектив большой. Поэтому спектакль теперь будет дышать уже без меня, без Ульяны, художника, будет жить. И он как маленький ребёнок, который сейчас совершает первые шаги, он пойдёт в будущее. А каким будет его будущее, зависит уже от судьбы, от рока древнегреческого. Я очень полюбила молодёжный театр. Это семья, это люди, воспитанные одним человеком, Софьей Харитоновной Агумаа. И это чувствуется. Одна школа, единый дух, единая атмосфера внутри всего коллектива. Аспектакль аӡыргара иаҭааз ахәаԥшыҩцәа ргәалаҟазаара зеиԥшраз, дара иаҳа иалыркааз, ргәаҿы иаанхаз ҳзеиҭарҳәеит. Иагхо ссамыссақәак ыҟазаргьы, уи анаҩс ахарҭәаароуп. Изызҳауа актиорцәа бзиа аҿар шҳамоу збеит, аӡәи-аӡәи шеибааӡо, насгьы агьама збаны иқәдыргыло рдыни ҳаамҭа иашьашәала иҟоу. Ари иаҳбаз рҟны акыр абзиабара ыҟоуп, ацәымӷра ыҟоуп, амчра ыҟоуп, аполитикатә хәмарра ыҟоуп, убырҭқәа зегьы рҟны ҳара ҳаԥсҭазаара иахьатәи адунеи аҿы, ҳара Аԥсны мацара акәым исҳәо, адунеи аҟны имҩаԥысуа иарбанзаалак аҿгьы, асаркьа уаныԥшылоушәа иахьатәи аамҭа аҟны ианырԥшны, антикатәи ҳаамҭазтәи, ҳабацәа зызҭагылаз аибашьра аамҭазтәи ачарҳәареи, аибаҭареи, аҳаԥсы аҭакреи, убырҭқәа зегьы аныԥшуа иҟоуп. Даараӡа иаҳгәаԥхеит аспектакль, раԥхьаӡа днагыланы иқәзыргылаз ҭабуп ҳәа раҳҳәоит, ихәмаруаз зегьы даараӡа иаҳгәаԥхеит, изныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳааиуеит, зегь бзиоуп. Иаҳа зроль бгәаԥхада? Лара лхаҭа Антигона лакәзар ҟалап, иаҳа лыӷәӷәара зегьы аалырԥшит. Аспектакль «Антигона» аӡыргара мҩаԥысуеит нанҳәа 7-и 8-и рзы. Амра Зарандиаԥҳа, Шьазина Ханагәуаԥҳа, Нарсоу Ҵлкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы еилаҳкаап амш зеиԥшрахо. Шәыхәмаршьала бзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, шәааи еилаҳкаап уаҵәы амш зеиԥшрахо. Ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭоит аԥхарра зцу аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалахоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра 20% рҟынӡа инаӡоит, аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, амш иалагӡан ишоурахоит. Гагра иахьаҵанакуа, ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, ҽынла 32, уахынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит. Пицунда иахьаҵанакуа, ҽынла 30 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа, ҽынла 31, уахынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, 30 градус, уахынла 14 градус рҟынӡа. Очамчыра иахьаҵанакуа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, ҽынла 30 градус, уахынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа, ҽынла 30 градус, уахынла 26 градус рҟынӡа инаӡоит, аамҭа-аамҭала ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал ҽынла 28 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, араҟа ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал ҽынла 30 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа, ацгәи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, ҽынла 28 градус, уахынла 23 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы ҽынла 28 градус ыҟоуп, уахынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит, араҟа ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 32, уахынла 25 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥшаласра маншәалоуп 3-4 метр рҟынӡа. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметрак рҟынӡа инаӡоит. Амшын аӡы аҟәандара 30 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 15 сантиметр. Абри ауп иахьазы, абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амш акәшара» хыркәшоуп, ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.